Nyob zoo sawv daws txhua leej txhua tus nawb mog, hnub no kuv yuav rov qab los ntsib sawv daws dua ib zaug ntxiv thiab. Qhov ntawm no ib yam li hais tias yeej yuav tsis muaj dab tsi thiab, ib yam zaj ntawm no kuv yuav hais txog li zaj hais tias nim no muaj ib khub me niam txiv sib hlub, sib sib hlub es cia tus niam nyob hauv tsev no tus txiv mus ua teb na, es seb mus li cas. Ntawm no yuav hais txog li ntawm tus khub niam txiv no nws mus ua teb, ces tus txiv mus ua teb lauj, ces tus niam nyob hauv tsev ces tus txiv hais tias koj niam, koj nyob twj hauv tsev es cia kuv mus ua teb xwb os yom no ces tus niam nyob hauv tsev ces pub qaib pub npua lauj, ces tus txiv niaj hnub mus ua teb, niaj hnub mus ua teb ces ua ua teb ces tsaus ntuj ces los ces tus niam pub qaib pub npua hauv tsev ua hmo tos tus txiv, ces tus txiv cia tus me niam nyob hauv tsev xwb li ces tsis pub mus ua teb li ces ua cas mus ua mus ua los ho tus poj niam ces niaj hnub mus nyob pem qaum tsev ces muaj ib yav cav, ib yav cav ces niaj hnub mus tsaj lauj, niaj hnub mus ua tsaj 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 ces nim no thiaj li mus ntsib tau ib tug txiv tsov. Ces tus txiv tsov no mas xab maim thaum ntawd mas tseem muaj tsov ces tus khub niam txiv no no ces tus txiv ces hu ua Vaj ho tus niam ces hu ua Ntsuab no, ces nws yog Hmoob Xeem Lauj no. Ces ib yam li hais tias ob niam txiv, ob niam txiv Vaj no ces nkawd mus ua ua li ntawd ces tus me poj niam nws haj li mus no tsaj tsaj cav ces tus poj niam txawm pheej mus seev seev hais tias, ab, ua li cas yus tus txiv yuav tsis pub yus mus ua teb kiag li, yog niaj hnub cia yus nyob hauv tsev xwb. Ob, kho siab heev lauj, puas muaj leej twg nyob qhov twg yus ho mus ua si ib tsam seb cas cov neeg no ua teb ntshiab tag. Ces yog li ntawd ces ob txawm seev seev ces hnub thib ib seev li ntawd, hnub thib ob los tus txiv mus nram teb los seev li ntawd ces tab nim hnub nim hnub lauj mus nyob pem yav cav ces tab mus seev lauj, ces mus seev seev ces ob, yog li ntawd ces tsis paub li lauj. Ces hnub thib peb ces tus txiv rov qab mus teb ces tus niam rov qab mus seev ces cas txawm muaj ib tug txiv neej zoo nraug ces nws txawm nyob pem tim huab puv tauj ces nws txawm hais tias, ob, cas koj pheej yuav seev ua luaj li, yog koj kho siab ces koj tuaj nrog kuv nyob tim no es kuv thiaj, koj thiaj tsis kho siab os. Ces nws hais li ntawd ces ob, yog li ntawd ces tus poj niam xav tias ua cas hnub no muaj ib tug txiv neej teb kuv lawm tiag no ces ob, yog li ntawd ces, yog li ntawd ces hnub ntawd yog hnub thib ib nws teb lauj, ua cas yog li ntawd ces rov qab yog tab kiag qhov ntawd mus ces tab yog hnub thib ob. Ces tus txiv mus ua teb ces ob, rov qab mus ua ua teb ces cia tus poj niam nyob ces tias koj niam, kuv tej qaib tej npua tej tsiaj txhu coob ces kuv cia koj nyob hauv tsev xwb, koj txhob mus tiv tshav tiv nag ces tus me txiv no mus ua xwb no ces txawm mus lauj, mus ces cia tus poj niam nyob hauv tsev tas li tas li ces tus poj niam rov qab mus seev rau hnub thib ob ces muab ces seev rau ces tus hluas nraug tsov ntawd txawm rov qab teb dua thiab lauj, rov qab teb ntua tias qhov koj kho siab ces koj tuaj tim no es kuv nyob tim no es tuaj nrog kuv nyob no ces tus poj niam tias ua cas thiab lauj no ces ob, tsis paub lauj. Ces yog li ntawd ces tus poj niam rov qab nqis los hauv tsev ces tsaus ntuj ces rov qab ua hmo pub qaib pub npua pub nyuj pub nees tag ces pw lauj, tus txiv los ces noj hmo ces pw. Ces kaj ntug tag kis tus txiv rov qab mus looj teb lauj, ces hnub no yog hnub thib peb lawm lauj. Ces yog li ntawd ces no thiaj li tias ua li cas es rov qab mus rau pem yav cav dua thiab seb. Ces rov qab mus rau pem ces mus ua tsav tsaj lauj ces txawm tias ua cas yuav kho siab luaj li lauj, yus tus me txiv ces nyob hauv tsev tsis pub yus mus ua liaj ua teb, ces nyob hauv tsev xwb kho siab heev lawm es leej twg nyob qhov twg yuav mus nrog nyob ib pliag seb no. Tus txiv tsov rau looj teb tias kho kho koj siab ces koj tuaj tim no kuv nyob tim no, koj tuaj nrog kuv nyob no ces tus poj niam txawm xav tias hu heev tag npaum ces Hnub no kuv sim mus seb no ces hnub ntawd thiaj li mus. Mus txog pem tim taw zoov ces tsis pom dab tsi li. Ces txawm hais tias, Ua cas twb hu ntawm no tuaj na, twb teb ntawm no na, ua cas ho tsis pom ne? No ces no tus txiv tsov ntawd txawm teb tias, Hluas nkauj, koj los tom no, kuv nyob ntawm no. Ces ua cas mus txog tom no, o yog tib tug me txiv zoo zoo nraug dawb paug ces tus poj niam thiaj li mus nrog tus me txiv tsov ntawd nyob nyob ces hnub ntawd nyob ib tag hnub ces tsaus ntuj ces nws rov qab los tsev, rov qab los ua zaub ua mov noj, ua pub qaib pub npua tos tus me txiv. Ces yog li ntawd ces pw ib hmo tag kis tus me txiv rov loo mus teb thiab lauj. Ces nws tus me poj niam thiaj li nim no rov qab mus nrog niag txiv tsov ntawd nyob dua. Ces nyob nyob ces o yog nrog niag txiv tsov zaum zaum ces tam tav ces yog li ntawd ces nyob nyob los nyob ntev zuj zus ces hnub ntawd nyob ib hnub dua thiab, yuav tsaus ntuj ces mam los tsev lauj. Los tsev ces thiaj li mam li los txog no tsev ces los pub qaib pub npua ua hmo tos tus me txiv. Ces tus me txiv los ces tawm fws lug los xwb mas xyu xyu xyiv. Mas poj niam ua tau mov zaub nchov log ces los noj mov ces noj mov tsuag tsuag tag ces da dej mus pw. Ces yog li ntawd ces tag kis sawv tsees rov qab los ua tshais noj dua lauj. Ces tus me txiv rov loo mus teb, ces tus me poj niam rov qab mus ces hnub ntawd hnub thib peb lauj. Ces rov qab mus puag tim roob puag tim tus txiv tsov lawm ces hnub no ces tsaus ntuj ces tus poj niam yuav los ces tus txiv tsov tsis kam lauj. Ces tus txiv tsov hais tias, Kuv hu koj tuaj no kuv tsis yog kom koj mus tsev na, koj yuav nrog kuv nyob ntawm no xwb, koj yuav tsum yog kuv tus poj niam. Kuv tsis yog ib tug tib neeg, kuv yog ib tug txiv tsov loj xwb. Yog koj rwb kuv dhau lawm ces kuv tom kiag koj noj nqos kiag hauv plab ces koj tsis tau nyob na. Ho yog hais tias koj tsis rwb kuv no ces kuv thiaj tseg koj txoj sia, kuv cia koj yog kuv tus poj niam no ces tus poj niam ntawd tsis pom qab ua cas ces tus me txiv los txog ces tus me txiv tias, Ua li cas tsaus ntuj nti tsis pom poj niam lauj, khiav sab lam rau pem qaum tsev tsis pom, hu hu koj niam, mus twg os? Ua cas hnub no es tsis pub qaib pub npua, tsis ua hmo tos kuv li lawm es rau qhov twg? Sab lam kiag rau qab tsib taug, koj niam, tsis yog koj mus cuav zos los yog koj mus qhov twg los? Cas tsis pom koj li, mus rau qhov twg lawm pub qaib pub npua mas no ces hu tsis hnov teb lauj ces thiaj li rov qab los hauv tsev los qhov cub tuag nti, kag nplo hauv txaj los tsis pom lauj, xyuas tsuag tsuag qhov txhia qhov chaw tsis pom ces tsis paub li lauj, los rau twg ces hmo no tus me txiv ces lam los ua hmo noj ces los pub qaib pub npua lauj, ces lam los nyob nyob ces tsaug tsis tau zog li ces nyob ib tag hmo ces mam li tsaug zog ib nyuag pliag ces looj hlias ib nyuag hnov dheev rov qab los ces rov qab xav dua lauj, xav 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 ces thiaj li nyob tau ob peb hnub tsis pom tus me poj niam los mus nciag nrhiav hauv lub zej zog hauv tag nrho cov txhua txhua cov tsev hauv tsis pom kiag li lauj. Ces yog li ntawd ces no nws thiaj li mus xauj pem qaum tsev muaj yav cav ces do do ces pom pom nws tus poj niam cov hneev khaub lawm tiag lauj. Ces nws hais li tias, Yog li ntawd ces kuv sim mus nyob saum yav cav no tsaj seb hu seb poj niam teb qhov twg tuaj los yog rau qhov twg no ces nws hais li mus zaum saum yav cav ces nws ua tsav tsaj tsav tsaj ces nws txawm hais tias, Me Noog Nkauj Thov, koj mus rau qhov twg los koj tsis los kuv tos tos no ces tias, Me Noog Nkauj Thov, koj mus rau qhov twg lawm koj tsis los kuv tos tos no ces nws rov qab hu kiag ib suab ntxiv ces yog peb suab lauj ces tsis hnov teb ces nws nyob nyob ces rov qab nqis los hauv tsev, nqis los nyob nyob tsaus ntuj ces rov qab noj hmo tag pw, ces pw tag ces tag kis kaj ntug noj tshais tag rov qab mus ua tsav tsaj. Ces tias, ua tsav tsaj ces, Koj niam, tias, koj niam, es koj rau qhov twg koj tsis los kuv tos tos, koj niam, koj mus rau qhov twg lawm koj tsis los kuv tos tos no ces hu peb lwm li ntawd tag ces tsis hnov teb ces tag kis hmo no tsaus ntuj ces tag kis rov qab noj tshais kiag tag nrho ces rov qab mus hu dua lauj. Rov qab mus hu ces tias, Me Koob Thov, koj nyob, koj mus qhov twg es koj tsis los kuv tos tos? Me niam Koob Thov, koj mus qhov twg koj tsis los niam kuv tos tos li os no ces hu peb lwm ntawd tag ces tus poj niam teb tim ntug hav zoov hais tias, Koj txiv, kuv nyob tim no es kuv los tsis tau los koj txiv. Tias, Ua cas ho los tsis tau no tias, Es twb yog es no lawv nyob tim no es kuv nrog lawv nyob tim no es los tsis tau no ces, o, yog li ntawd ces tsis pom qab ua cas lauj. Ces ua mus ua los ces puv peb hnub ces tus poj niam thiaj li, nim no muaj ib hnub ces tus poj niam no thiaj li hu rau tus me txiv hais tias, Koj txiv, kuv ces kuv raug lawv tus poj niam lawm es koj tu siab nrho es koj tsis txhob tos kuv tsis los lawm no ces me txiv xav tias ua cas no ces muaj ib hnub tus poj niam yuav yug me nyuam lauj, muaj ib tug me nyuam tsov lawm ces muaj yuav yug me nyuam ces thiaj tias, Koj txiv, wb txhob nyob no, wb mus ua ib lub tsev rau pem nram qab taw zoo nrad, wb txiav tsob tauj no mus ua tsev. Koj, nim no wb mam hu kuv tus txiv tuaj saib wb no ces thiaj mus nyob nrad ces ua tau ib lub tsev tauj nrad ces thiaj mus nyob nrad ces thiaj yug tau tus me nyuam ces thiaj hu tus me txiv mus ces tus txiv mus txog ces thiaj tias, Koj txiv, hnub no koj tuaj saib wb, wb los ua tau ib lub me tsev nram qab zog nram qab taw zoov no es tuaj saib wb os. Tiam sis koj tuaj saib wb sis koj txhob ntshai nawb no ces, Tsis ntshai li, tsuas yog neb pub kuv pom neb xwb no ces tus me txiv thiaj li dhia ces kwv kiag rab phom ces siav rab riam dhia mus txog ces cas pom kiag tus me poj niam zoo zoo nkauj dawb paug, quaj quaj rau tus me poj niam tag ces tus poj niam hais tias, Hnub no es koj txawm quaj npaum cas los kuv yuav yuav tsis tau koj lawm vim yog kuv yog lawv tus poj niam lawm. Tiam sis lawv nyob sab pem kuv nyob sab nram no, es tus me nyuam kuv los yug rau lawv ces yog tus no no ces ntsia tib tug niag me nyuam tsov ho quaj mus miaub rau ub rau no ces o, tus txiv ntshai lauj. Ces tus txiv ntshai ces tus txiv tias, Es koj tus txiv nyob qhov twg qhib kuv pom no ces tus poj niam hais tias, Yog kuv qhib koj pom ces koj txhob ntshai lauj. Kuv tsis ntshai. Yog li ntawd ces qhib plho kiag ces ob yuav tib tug txiv tsov loj tsis loj, ob tug kaus hniav ces dawb paug ces tus me txiv ntawd ces ntshai ntshai ces tus me txiv tuag kiag lauj. Ces xob laus ces tuag kiag lawm ces thaum no ces tus txiv tsov rov los nkaum rau hauv ces dhau qhov ntawd los ces tus txiv tsov ces niaj hnub tuaj yaim ces tuaj yaim tuaj noj ces cia li tag niag txiv li ntawd lawm lauj. Ces cia li zaj no ces tas li no lawm na, es muab xaus li no es kom sawv daws hnov no ces ho pab kuv mloog thiab ho pab like, share, tiv tam pub kuv nawb, nyob zoo os.